Opa, so-o lang ma, kom kelang ma, thulun lang ma. Kardom kadokave aphan sitame. Tove het jong neli video isi post, kopi a video ma pulo tangte, keso a video, masi keso ma pulo tangte, nepei sodetlo, keso pulo tangte lake rui thom bak dolo. Bonsitame ikhi dat kave ajoine hem sitame biret kachechak aretlo. Thema pon thekthedetlo, pon thekthedetlo. Lasi tove het neli kepost a video along neli adai GPay number chipi. Lasi aso GPay number along nanglitum inut banghini ning keme abangphu bangphi atum sitame 200, 100, 300, 50, 20, 50 pen chenglok nangsenlo, suri isi bak ke di bon nangsenlo, bonsitame ajahak atum ke nangsen dak pusi pu. Jongsi nanglitum nangcherapdunji ning hang, kanghon kangjinso pen ning keme pen nangcherapdunji ning hang pulo tangte, ladak screen along kepaklang an, laso a GPay number along nanglitum nangsen ik tame lapen. Jongsi GPay number problem do pulo tangte neli passbook mate account number la screen along paklang an. Laso number along nanglitum nangsen ik tha, kanghon kangjinso. Athema ini ke penap si chelang ponji pulo, bonsitame kedam kevang sitame gari bhara kave irideng sekai si chikun rokle kosonsi kepon poma, athema keso abang pulo tangte kar-em lok, athema keso chechak un-edetlo. Lasi kadokave sitame Karbi Anglong kethe keding atum do-an pusitame nangcherap nangchetudunpo pusi ning thelo. Lasi kadokave ning keme abangphu bangphi do-an pusitame asap vet sitame nangpipajir tha, athema kachelang aphan le ave pusitame hadak hospital along lerok anke ilitum matha ling mathapo, athema non emergency le abangke itum kedam kevang aphan sitame gari riap anam bhara sitame lapulo, kachelang aphan sitame avelo. Lasi hadak keso pachechak aret aphante ha hospital along an thondam kokpo, mane hadak dolin rongpo pusi mathalo. Lasi non abangke kedam kevang sitame kasiksak dokoklo. La keso a video sitame nangtum theklonglo. Lasi nanglitum nangcherap nangchetudun tha. Keso pulo tangte lake apok sitame pu pakang het jet mati di, pe avi bong sitame pu etek, sitame aning angthin tonghet tonghet. Yo, laso keso mane hospital along paklang klepin nang mati di, amat chinidetlo kopi keso lone, lasi non abangke hospital an pon nangkokpo, paklang pon nangkokpo. Ajat keso sitame chini nangji. Lasi kachiniji aphan anta yo, irideng sekai sita ave, lasi nangtum ning keme abangphu bangphi an sitame cherap nangchetudun tha. Kardom.